Ну, куда ходить? Вот это. Birinci gün 2024 yıl saat civarı 5 kişiden 17 ötken uğrağı boş batken gazap 63 kilometre dege yolun tıkırının ilk tarafı Унавар өтүп жатат, калыптырда жол ачылды эки тарапты. Унавар өтүп жатат, уруксат берилди. Кудай кааласа мына бардыгы иш ордунда жүрөт. Эки тарапты. Кетті мана. Жол түгөді. Ой, ескі көпіруге мұны ады опшырсай дағы. 30-шы юл 8-жарым тамасында Ош Баткенің жолындағы 63 шақырымдан босты. Құлап жарақ сауын өзі. Азы құлапта екі тарапты жол жауыртты. Аржақ марба ұрғадады. Аржақ қыры жоғы құрыпты. Я Баткен тарапыстан елеттен жоғы құрыпты. Ассаламу алейкум, жамаатына. Сайдағы, Апшы сайдағы көпірі азыр. Оғын алты үшті мәйерді. Жақшы ешкімдің өт үшті адамдар барды. Бітті әкәнің жақшы тұтып басты. Жоқ. Көпірек жоқ жа.